amukela nakambe la ka Just Ladies Ministries, ministry wa vamhani, ministry wa ku vulavula leswiyani loko hi pfuneka loko swi nga hi pfuni nchumu a swi na mhaka a hi swi tshikeni. Hungu na namuntlha ka xikombo xi nga hi pfuna xi hi katekisa vamanana hi vanhu va ku khola, vamanana impela ha khola hinkwavo lomu hi nga kona ku tala vamanana i vanhu va ku khola. Ene i ti vutisa ku mara hi loko swi te yini loko n'wansati wun'wana a kholela wun'wana, hi loko swi te yini? Namuntlha ni ya vulavula hi nhlokomhaka leyi nge rakgadi we, hahani wa vafana, Sikoni, mihariva wa mina, Koni wa mina, N'wamashalana. Me a ni vona mi ri na ring, ni vona mi mbale ring, mani ku mi tekiwile mari no hlamala lebyi bya ka n'wina vukati ingaku byi mi karharisile. Se mina mi tele bya ka mina, mi control ka mina muti lebyi ka n'wina a bya ha mi khata hi lebyi ka buti wa n'wina haleni, mi khata hi lebyi ka mina na buti wa n'wina. Ni vula va miharivo la mindyangwini, va Sikoni, va N'wamashalani, va rakgadi, va hahani wa vafana. Hi ri hi vona mi mbale ti-ring, hina a hi ku mi lo tekiwa loko mi mbale ti-ring. Kasi hayikho mi lo lebyi bya ka n'wina mi ku byi dya a fota ma ha vuli nchumu hi byona, mi busy mi na lebyi ka buti wa n'wina, mi busy na lebyi ka mihariva va n'wina na buti wa n'wina vukati. Mi lava ku tiva ku na buti a ngo photisiwa kwala, mi lava ku tiva ku na yindlu leyi buti a ngo tshama na nsati loyi i swa mani, i mani a hakela ku yini, buti njhani ngo photisiwa kwala, nje loyi wa muhariva a nga na swingenge a nga photisi n'wana mani. Me loko ni vona ring a ni ku na n'wina mina byo bya n'wina mi busy hi bya n'wina, ku se mi hundzuluxe matihlo mi langute hale ndzhaku hale ka buti wa n'wina no hlamala, kumbe byo mi khata ngopfu lebyi ka buti wa n'wina, kumbe hi mi nyizela mi nga nghena mi byi kota xana. Hi vula ku byo byi kona ntsena mara i bya mina a hi bya n'wina. Ni vula ku i bya mihariva wa n'wina lebyi bya ka buti wa n'wina a hi bya n'wina vukati lebyiya. Mara se hi xivutiso xi ku hi ku byi mi khata ngopfu lebyi bya ka buti wa n'wina ku tlula lebyi bya n'wina mi nga byi mbalela ring leyi mi nga kona, hi ku byi mi khata ngopfu lebyi ka buti wa n'wina, kumbe va mihariva va n'wina va mi nyizela xana mi ta mi ya nghena le ka buti wa n'wina leyi mi ta va kota n'wina na, hi ku anakeni i n'wana mhani wa n'wina, kumbe mi va tevela kusuhi mi nga va kota na. Hi vula loko vo mi nyizela, hi vula swikhwiza loko vo nyiza laya mi nga ya nghena na mi swi kota na. Va mihariva va rakgadi i xivutiso ku vutisa mihariva va nga na va rakgadi va ngo nghenelela vukati bya makwenu, va ngo hahlula mindyangu ya vamakwavo, na loko ho va nyizela kumbe va nga ta va ta swi yimela va ta swi kota na. I kuma hahani wa tona a tlha ti yimayimela ku onha ndyangu wa makwenu. I kuma hahani wa tona a tlha a tshama na mufarakano wa buti wa yena, va hleva swikhwiza wakwe, va hleva makoti. A tlhatsa loko mufarakano wa swikhwiza wa yena phela va tlharihile vanhwanyana lavaya va swi tiva ku kuma buti wa vona kahle, ku kuma buti wa n'wina kahle va fanele va ta ka n'wina, va swi tiva. Va mi ta hi masandhazi ka, i va mi ta hi ti-airtime, va mi ta hi ti-data, va mi ta nyana hi leswi swa swiambalo nyana ma swi tiva ku mi rhandza ku bomba, mi rhandza ku dyela ti-Kentucky, mi rhandza ku swilo swa kahle, mi rhandza ku swilo swa manyunyu, va mi ta nyana hi sweswo swa ku fana na sweswiyani. Va mi tshembisa na mintirho lomuya va tirhaka kona. Mi ta ku dyela mi xipa mi fika loko tani, ivi mi nghena mi onha mindyangu wa buti wa n'wina, mi onha. Mi heta sikhwizo, Sikoni, ni vula mihariva, ni vula rakgadi wa vafana, mi heta mi vitana na mufarakano wa buti wa n'wina a ta la ka n'wina mi tshamaka kona laha. Mi nyika na buti wa n'wina kamara ku a tlela na mufarakano wa yena. Sikoni wa n'wina leyi a karhi a ondza a sala a ri darata a te tani. Mi heta mi n'wi dlayela na huku mi n'wi katingela. Mufarakani wa makwenu a dya na buti wa n'wina, mi n'wi nyika na kamara
futhi a swi mi tiki na ku hlantswa na malakani ya buti wa n'wina na vafarakana a swi mi tiki a ni ri mahala ku onha ndyangu wa luya a ni ri wa mi vava loko luya a tshamisekile hambi hi ku kumbexana na n'wina swi le ku mi tikeleni laha evukatini bya n'wina a hi swi tivi kumbe na n'wina rhengi mi lo timbalela hi ku anakeni ya mbariwa hambiloko swi nga ha endleki swilo a hi swi tivi mara hina a hi vona mi bele ringi a ho kumbexana na n'wina mi le vukatini ni vula hi ku mi ringi mi mbarile na n'wanuna hi tiva a ri kona mara ku se mi vava hi yini ta laha ka buti wa n'wina mi sukelele tele ka n'wina mi la ku ta tiva na ku yindlu leyi i ya mani he i yindlu ya buti loyi he i yindlu ya buti loko mi tela mutini wa buti ma tiva mi raharaha xin'wana na xin'wana ti-container ta squeezer ma teka leswi mi lavisaka xiswona a nga vulavuli nchumu n'wana wa vanhu loko mi fika mi pfulapfula tifriji mi teka leswi mi lavaka xiswona a nga vulavuli nchumu n'wana wa vanhu loko mi fikini hinkwako mi vusa mi nghena na hinkwako mo chava a mi ta nghenele mibedweni mi tigedla kahlekahle mo chava kumbe hi to ku mo chava kumbe na ku swo a mi swi chavi a hi swi tivi hi ku leswi mi swi endlisaka swona swi tikomba ku na sweswo mi nga swi tiyisela a hi nchumu ka n'wina ni leswi buti wa n'wina mi n'wi rhandzisaka swona leswi buti wa n'wina mi n'wi twerisaka swona vusiwana leswi buti wa n'wina mi n'wi chavelaka swona ku loyi n'wana wa vanhu loyi a nga ta n'wi endla nsele mi ka mi vona swi fanerile ku mi ya teka vafarakani vakwe mi va endla tichomi ta n'wina ivi loko mihariva luwa wa n'wina mi tlhela mi n'wi xavetele no n'wini mi n'wi fowunela mihariva xemi swi famba njhani sikoni n'wana wa xikomba a nga swi tivi ku hi n'wina mi n'wi xavisaka a nga swi tivi ku hi n'wina mi katingaka tihuku mi katingela buti wa yena na vafarakana a nga swi tivi ku kwala ndzeni ka yindlu ya n'wina hi n'we mi nga na kamara leyi mi vekaka buti wa n'wina na vafarakani vakwe a nga swi tivi i twa onge ti impela hi ko vusikoni bya kona ivi a mi gavela mahungu a ku sikoni mina na ha swi tivi mativa buti wa n'wina ni ringetile ke ni ringetile mativa na khongela swa tsandza ni endle swilo hinkwaswo mativa na fasta na khongela buti wa n'wina ni ringeta ku va hlantswela ni ringeta ku va swekela ni ringeta ku va endlela hinkwaswo ku ti endla munhu mativa ku miyela ku ka ni nga vutisi nchumu buti wa n'wina se va ni karhatini i twa hahani laha hahani wa vafana i twa ku sikoni mi nga vileli sikoni wa mina butini va ta lunga ni karhi ni vulavula na vona masiku hinkwawo loko vo tshika va ti haleni na va hlamusela ku hayi va nge hi n'wi kumi nsati wa ku fana na n'wina mi lunghe ngopfu va nge hi n'wi kumi nsati wa ku khongela ku fana na n'wina na va hlamusela ku nsati wa majatu ku fana na n'wina wa ku tirha so xithaka xa musadi va nga samukhumana ni ke ya va vuca majaji ka muka ke ya ri ke ya va vuca va to luka leswi ka chuwa sikoni khondelelani n'wana vumme va to luka buti u to luka mi vulavurisa leswi mi tshame na mufarakani wa buti wa n'wina laha mi tshame na girlfriend ya buti wa n'wina mi kha mi teka na foni mi byela mufarakani mi ku nga vileli i nge ni xi fowunela hi twa ku leswi buti a va tlelele ka wena tolo xi ondze ku fika kwini mi teka foni mi dayela mi ku ivi loko mi ku halo a n'wana wa vana a ku halo mihariva ala mi pfuxela mihariva mi pfukile na vana hawa hi pfukile mihariva a hi karhi ha pfuka swi famba njhani kasi wa yi nga ku voice yo va hansi wa yi nga ku rito ri le hansi ngopfu mo twa ku vava ka sikoni a ni twi ku vava mihariva ku va swi swa ka buti wa n'wina a mexeme na karhala ke a na ha swi tivi ku ni endla yini vafundhisi va vulavurile va malume va vulavurile hinkwenu mi vulavurile nga ku swa tsandza kumbe no timukela ni tiyela mi nga muki mi mukisa hi swa swa ntsala skiza mi nga muki tiko leri hinkwaro jekelele tiko leri hinkwaro vavanuna va ku fana va endla swona mi nga zi mi mukile sikuza ku tiyisela hi kona hini hi tiva n'wina hini hi tiva n'wina sikuza mi nga zi mi vilela mi nga zi mi vilela endlisela swi i khome foni a yi veka ka loudspeaker a ku yingisela excuse twanani lowa ku hundza hi ta fana na dharata n'witweni ni ku ri yini i le ku cemeni le ku rileni i le ku longeni yingisela ivi a yingisela luyani va tlhela va vekela na le njheveni va ku a ku sikuza mi nga vileli sikuza mi nga zi mi fambisa hi swona tshamani n'wina kasi vavasati va kona va le va tisa kwala ni buta na va va tisanga kwalani va le famba kwala mo handle va nga kona n'wina tshamani kwala mutini tsamani sikuza a futhi mi nga yi hela musa va fambanga na mbedo va fambe na mbedo hawa a va fambanga na mbedo va fambe na misaka na mugayo hawa a va fambanga na saka na mugayo se ni ke tsamani na vafana mi nga vileli tsamani na vafana sikuza hini hi tiva n'wina kwala mutini hini hi tiva n'wina futhi kahlekahle a hi tivi na munhu a nga tshama hi komba na munhu wa le handle va lava a fambaka a jikajika na vona vo ti hetela nkarhi hina hi tiva n'wina ntsena tsamani mi hariwa wa mina tsamani mi kondzelela a hi nchumu swilo swa swo tsamani
i yingiserise mufana kanje i yingiserise girlfriend ya buti wako loko va heta va ku kotlo phone va hlekelela va hala a nga si wondza ka ha ri fruh a nga si wondza ka ha ri starter laha hi nga ta n'wi ta hi main course ivi hi ya heta se hi ya n'wi ta hi ti-sweets le makumu ka kona hi ya n'wi ta hi leswiya swa ku hetelela swakudya i ta twa ku vava a mi se n'wi sungula loyi ka ha ri leti ka ha ri ti-status leti ka ha ri ti-livers leti ka ha ri ti-wings laha hi nga ta n'wi dyela ti-rips kona i ta twa ku nandzika ngopfu loko se hi ya ku teka ice cream leyi ku na cherry on top hi laha a nga ta twa ku vava n'wina mi ri lava mi sikuza wala va n'wina ma ha yi hela futhi ma ni hlamarisa na loko mi hlola timhaka ta ku kuma n'wana n'we sikuza mi fana ma hata mi kuma n'wana mi fana mi heta mi kuma n'wana swa vafana swa yini vafana vula lexiya xa bobile xa ku vafana va ku endleni lexiya kumbexana na ku va lexaka hina hi xaka hini a mi vona xi yelani helo na buti n'wina sikuza wo hlamala ku kasi mi hlwelela yini hi ku yini hi kona hina vahahani a hi ta mi seketela hini hi ta mi seketela na ku lovola hi ngo ta hi ta lovola sikuza kasi nandzu wu le kwihi ivi luyani a fona nakamba ku yo sikuzo ni rivala ku mi byela ma swi tiva phela meni na 2 days a ni va vona mara ni ri na tikhoma ni miyela ni nga hlamuseli nchumu kumbe va ta vuya mara na swi vona kumbe ni ngo miyela kumbe sweswi kumbe swin'wana swi va endlekerini a ku ha vana siku n'wangani va nga ri kona a ku 2 days kusukela ka tolweni a va kona na tolo a va vuyangi se no ti miyelela ni ku arredzi ni nga potapoti ni ngo to pota kasi a swo va nchumu mara hi ku no vona na sweswi ri karhi rapela a va le ku vuyeni kumbe ni ngo miyela kumbe swin'wananyana n'wana wa vanhu hi swi endlekile squeeze mi nga vileli ma va tiva vavanuna mi nga vileli a ni tshembi ku va swi ku endleke swin'wana a ni tshembi wo ti hungasa na mangutwetini munhu nwela byala sweswi kun'wana va Kaizer Chiefs na va Pirates hala va fanele ku nweni ka byala mi nga vileli squeeze mi nga vileli hayi hi ta swi twa loko ku ri na swin'wanyana mi nga vileli sweswi nga byela mina mi nga vileli a ku na langa ta mi accusa hi nchumu squeeze hambi loko va ku endleke swin'wana loko vo vula ta vutisa ni ta va byela ni ku squeeze mi a va ni tivisinini lo va byela ku hayi yimaninyana hi langutela hi vona hi swona loko a ku kotlo phone a hleka na squeeze haleni i ri 2 days i ta twa ku vava wa vulavula hi 2 days a nga swi tivi ku mindzuku mi le ku fambeni mi ya a Cape Town a nga swi tivi ku mi ya le Robben n'wanuna ku za lavalaviwa na a ngo to za a tivisi nga ku wo tivisa ka radio tsonga ku ve ni laviseni a nga vuyanga 2 days i za lavalaviwa n'wanuna squeeze fambani hi ri mindzuku fambani kahle mina ma vona matikiti buti kombe mina matikiti a ku la hi ya a Cape Town la ku ta ya na squeeze wa vona hi ya Robben Island hi ya hinkwako lomuyani hi jikajika hi tiphina la Cape Town hi ya 7 days hinkwayo loko hi ya vuya vhiki leriya hi ta va hi tiphine ku fambani ku squeeze mali mi ya tiphina luya n'wi tshikeli i ta ondza a sala a ri so a nga swi tivi ku te vukatini laha i twa ku i te holiday yini i te hotela i ta tolovela mi nga n'wi tweli vusiwana laha misaveni n'wanuna i tekiwa a vavasatini wa n'wina mi ya n'wi kuma kwi wa nguluve mi ya n'wi kuma kwi ni n'wanuna teka squeeze teka buti mina na va tiva buti va ti rhandzela wena va ni byela masiku hinkwawo va ku a va ha la ku twa nchumu munhu luya wa fostela futhi wa va karhata ivile wa va nyenyetsa va lava n'wina squeeze i famba mi ya tipi mi hi vuyela ka swilo le Cape Town mi nga hi rivali mi ntsena mi nga ni rivali ni ta ku i 7 la rin'wana i 38 hala henhlanyana i 40 mi ni vuyela na swona squeeze mi sukela luya wa malayeni luya to tshova hi fowunela yo a va vuyangi 2 days a va vuyangi yini kona ka va lo faka a to yini famba ni sikuza mi ya tiphina i mihariva waloyo i mihariva loyi a ya ku kerekeni ni vula loko ku sonto i ya kerekeni mara i le ku endleni ka sweswo a mutini wa buti wakwe i endlisa leswi i lo rini i lo yi fakadza le ya ka yena na nuna wa yena na vana i karhi wa tswala mihariva loyi ku ri ku xikwembu le bibeleni xi ri ni ta ba vana hikwalaho ka ku homboloka ka vatswari va vona ni vula ku homboloka ka mihariva loyi a onha ku ndyangu wa makwenu a byeletela ku mufarakano wa buti wakwe ku a ya tiphina Cape Town a sukela luya wa ku pawuluka hi ku alakani impela i te hi tihomu ene impela n'wana wa xikwembu lo ta hi tihomu laha mutini a hi wa kwalaya mutini mara mina vutisaka ku Sikhwizo Sikoni ha riveni sweswo mi swi endlaku ni vula tikamara tato mi fihlutaku buti wa n'wina na vafarakani vakwe
mi tiphinaka ke nuna wa n'wina i lo swi nwini nuna lowu wa ka n'wina i lo swi nwini i wa karhi wa langutisa ku o kasi vanhu va muti lowu va hanyisa leswi na hi kumbe loko ni ya teka loyi ni n'wi voni ni nsati wa luya buti wa kona mara namuntlha buti wa kona wa ta laha ka mina a ri na n'wanhwanyana ku endliwa tibrayi loko ri pela va nyikiwa kamara va tlela hi nsati wa mina lowu mihari wa kona nsati wa mina i ti tshamela na vafarakana va buti wa yena hayi a ku na nandzu kona i va swekela na vuswa va koxela na tihuku ku dyiwa i lo minhwini n'wana ni nalo wa n'wina i lo minhu i le ku swi voneni leswi mi nga ku swi endleni mi nga hlamali mihari vo mi nga hlamali loko mi ndzi ku siku hi ku devil dry vhilwa ra jika mi nga hlama loko mi ri vona ri karhi ri ku loko ri ku 12 a ri yima kwalaya loko ri karhi ku ntwi hi vula watch loko yi karhi ku ntwi hi loko ri karhi ri famba luyani mi n'wi hleka ku mihari va n'wina luya a nga kandziyiwa hi vhilwa sweswi i lo kandziyiwa hi vhilwa sweswi hi ku i 7 loko yi ku 8 ri va ri karhi ri sukanyana vhilwa ri va ri karhi ri sukanyana vhilwa hi mhaka leyi bibele yi nge hambi loko ni nga famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu a yi ri loko ni nga tshama ni hayi loko ni tshama enkoveni wa ndzhuti wa rifu loko ni famba leswi vulaka ku laha nkoveni wa ndzhuti wa rifu a ni lo tshama ni I'm not going to be there forever no hundza no sawuta loko ri swi mongomani ni le ku sawuteni no sawuta leswiya no hundza ni ta hundza loko yi ku 8 ni le ku sawuteni yi ku 9 ni le ku sawuteni loko ku 10 ri jiki ni vhilwa yi ku 11 loko ya ku 12 se ri kandziye n'wina mara swihlanu ri kandziye n'wina hale mihari va sikoni vhilwa ri le ku teni ri ta kandziya n'wina ene loko ri ya mi kandziya mi ta twi nga ku karhi le ku sukeni ku ri ku loko a mi lo ni khoma kahle hi nkarhi lowu ri nga mi kandziya ku ri mi kanya a ni tota ni fika loko hayi kona hahani wa mina hayi kona hahani wa swivanani swa mina mihari wa mina sikoni wa mina ha ri veli n'wamaxalana hayi kona na ri vona vhilwa ri mi kandziyile mara mi nga fisi swona ha ri kona tendeni ha hanya hinkwenu hi ya mahlweni mara hi ku a mi tsakeni mi khomela tiblakati mi ku afi hi ku anakena hi n'wana wa ka hina i n'wana wa valoyi hina vanhuwani hi ta ti langela loyi hi lavaku yena inaka vuyani loko se ri mi kandziya vhilwa hi ku ri ta mi kandziya devil dry a swi ndleki misava leyi i ya yehovha ni leswi nga ka yona yehovha a ku ni ta ba vana hikokwalaho ka ku homboleka ka vatswari va vona mi nga ti vutisa ku a hi swi tekeni yehovha o chika kwala mibedweni wolowo mi nga tlhela ka wona n'wina ni vula a ni ri va ti tekeni mi hetile ku tlhanya muti wa makwenu mi hetile ku tlhanya muti wa makwenu mi wu hlakazini mi wu vekele kule ivi ma hatlela vusiku ma ha tiphina ka ma hambele na masandhazi ya ku vuya Robben Island na mufarakano wa buti wa n'wina ma hambale na swikipa swa Robben Island swa ku huma a Cape Town leswi nga ha xaviwa hi mufarakano wa buti wa n'wina na ti-night dress leti va nga mi xavela ku ri kumbe ta kumbe tsariwa na Robben Island na to ti kona ta ti-night dress ma hambele na tona mi tlele na vusiku ivi yehovha o chika kwala mbedweni a fika a ku wa tiva ku i yini na ni karhele hi ta wena a ni lo yimela ku khapu ya wena yi fileka yi tala I was waiting for your cup to be filled mara sweswi hi ku khapu ya wena ya karhi ya tala yehovha a ku ni karhele hi ta n'wina loko ni nga swi tivi ku loko yehovha o karhala ma hambane na ti-night dress ta ku huma Robben Island ta vafarakani va buti wa n'wina loko ni nga swi tivi ku ta endleka yini hi n'wina loko ni nga swi tivi ku mi ya kwini loko ni nga swi tivi ku mi hanyele bya njhani ni vula ngopfungopfu hi ku mi na ku tswala mi le ku tswaleni mina vana va vanhu ya riphele lava nga ta ya vukatini or vona lava nga ta ya vukatini mi to rhanga loko se n'wana wa n'wina a mi byela ku mhani ni kume vukati hala mi to rhanga mi dlaya mhani wa mfana luya mi heta mi dlaya vamakwenu wa mfana luya ku a nga vi na n'wingi a nga vi na vamakwenu mfana luya hi ku loko o va na vamakwenu swi vula ku leswi n'wina mi nga swi endla ehenhla ka wun'wana n'wana ehenhla ka n'wana wa van'wana loyi a nga tekiwa laha ka n'wina swi vula ku na vo va lavaya va nga va na right ya ku swi endla eka lowa ka n'wina n'wana se ni nge vahani va miharivo hi fela yini hi jexa mani
hi lo dyoha hi ku hi tekiwa hi vabuti wa n'wina sweswo ntsena hi va hi dyohile kumbe hi mi nyizela kumbe mi nga swi kota leswi ni vula leswi mi va tlerisaka swona ngopfu vusiwana kumbe hi mi nyizela hi ku loko ri xi mindyangu yi dyisa vabuti i lava ku ta dyisa buti i lava ku phuntisa buti i lava ku endla yini buti n'wina ku teka murhi mi ya dyisa lowa ka n'wina nuna ke loko mi dyisa lowa ka n'wina murhi wo wala wo hlanta kumbe mi lo heta ku n'wi dyisa se i lunghini hi mhaka leyi a ma ha ri na probleme na yena mi se mi solva lowa ka buti wa n'wina muti kumbe se wo hlanta a nga ha dyi murhi loko ku dyisa ni vula lowa ka n'wina ku za mi hundzuluka se mi languta mi lo heta le ka lowa ka n'wina muti ku lunghisa swilo mi lo heta ku solva lowa ku ta ka n'wina tiprobleme mi lo heta xana lavaya va teka lowa ka n'wina nuna vona mi se mi hetini ku va solva na mi ngo vuya mi ta thanya wa mina muti va mi hari vo a mi sukeleli mabuti wa n'wina va va na mimiti xana a mi sukeleli mabuti wa n'wina va va na mimiti va hanya kahle na vavasati va vona na mi sukela ku lava ku ta tiva ku yindlu i ya mani mi sukela ku lava ta tiva ku sofa i ra mani mi sukela ku lava ta tiva ku firiji i ya mani mi sukela ku lava ta tiva ku why vabuti wa n'wina vana va vona va nghena swikolweni swa ku durha why va nga mi nyiki timali why a nga mi nyiki yini nsati loyiwani i driver timovha ta ku durha buti wa n'wina va xavisiwa timovha ta ku durha i buti wa hina i tshamiwe loko tani i nghenisiwe swikweletini i nghenisiwe ka vamachoni i nghenisiwa kambe swa endleka munhu a khomeriwa xibamu a yiso ni n'wi khomela xibamu sweswi ni n'wi heleketa ka machonisi ni khome xibamu ni te tani ni fika ni yimana ka machonisi ni ku hatlisi sayina kwala ni khome xibamu ni te tani a sayina buti wa n'wina mi n'wi twelaka ngopfu swona mi ke ni n'wi nghenise machonisini ni n'wi nghenise swikweletini ni n'wi nghenise ka swingerekelo kambe swa endleka na ni n'wi khomela xibamu ni n'wi kwakwayisa patleri hinkwaro kumbe a karhi a driver kumbe mi ni karhi ni driver kumbe hi famba hi milenge ni khome xibamu ni te tani ni fika ka machonisi ni ku hatlisi sayina hi lava loan kumbe ya ka Capitec loko hatlisi sayina 150 ni kumbe ya ka Nedbank loko fiki i sayina ni khomele xibamu ni te tani a mi hanyisana na vamahari va n'wina hi kurhula na a mi ti lunghiseli future ya n'wina na a mi swi voni ku na n'wina swi le ku mi onheleni phela swi nga endleka mi ku ta ondza luya n'wana wa vanhu mi ku yena nga ta sala a va darata kasi ku ya va n'wina darata kasi ku ya ondza n'wina kasi tiprobleme ti ya vuya henhla ka n'wina kona impela Yehovha i to mi pfumelela vanhu va Xikwembu ku n'wina mo tshama henhla ka namu ya n'wana wa wun'wana hikoku i te hi tihomu kumbe i te hi timbuti laha mutini mi ya tshama henhla ka namu yakwe ni twa xitori xin'wanyana vana n'wanhwanyana loyi impela tekiwile a ti tshamerini kwalaya mutini swi karhi swi famba kahle swi karhi swi famba kahle va ri hi rin'wanyana ra masiku bava loyi anakele va swi kotaka ku ti endlela swa vona ivi o ti endlela swa yena bava loyi o ti endlela swa yena loko a karhi a ti endlela swa yena mhani loyiwani a sungula ku complain laha mutini kwa hi kona bava loyi ku na switorinyana swi endlaka bava loyi ku na switorinyana swi endlaka a ku vitana vafundhisi a ku vitana vakulukumba va muti a ku vitana va mani ivi rin'wanyana impela va ri o ya tshama na vaka bava luya o va hlamusela va malume na vahahani kwalaho va hlamusela ku hayi mini na problem ni ringete hi vafundhisi ni ringete hinkwaswo mara na swi vona nga ku timhaka leti a ti tshamiseki se ni kombela ku mi ta le kaya mi ta ni pfuna ka mhaka leyi ni nga na yona kumbe loko ku ri ku ma ni ntshunxa mi ni ntshunxa ni famba ni ya ka hina a ni ntshunxa mahlweni ka n'wina mi ni kombela ku mi ta ni ta kota ku vulavula na nuna wa mina ni n'wi kombela swi nga ta n'wi kombela swona ku loko a ta ni ntshunxa a ni ntshunxa emahlweni ka n'wina ni kota ku famba ni ya kaya hi ku ni karhele leswi a swi endlaka loko hi ri vambirhi hi tshamela ku jajamisana a ni byela mahungu hinkwawo a ni byela ku I must get a life a ni byela ku na n'wi borha a ni byela ku na n'wi xanisa a ni byela ku na n'wi abuse se me a ni lava ku a ta ni byela mahlweni ka n'wina ku ni n'wi abuse loko ni te yini ni n'wi borha loko ni te yini ni fanele ni geta a life loko a ku I must get a life i vula ku ni geta a life loko swi te yini hi ku phela mi sweswiwani a na ha vitaniwi nsati a na ha vitaniwi hi vito ra mina a na ha vitaniwi hi mavito lama a ni vitana wona sweswiwani loko a ni vitana i ri wehe munhu wa hosi i vitana mina i ri yime munhu wa hosi se na swi vona ku munhu wa hosi leyi yi vula ku a nga hi leswo i karhele hi vutomi bya mina a nga ha lavi nchumu ni munhu wa hosi laha ka yena no fana na kahlekahle ni tlula na munhu la nga le patwini hi ku lava nga le patwini wa va vitana tibra my sister mara ka mina se ni ho va munhu wa hosi se me ni kombela ku mi ta le kaya loko a la ta ni ntshunxa
ani tshusha mahlweni ka n'wina I mhani luya wa Xikwembu I makoti I vitana vavingi ku va ta le kaya na vahani wo swi lava ku va ta le kaya ha impela va ri vo tovolola va ta mali va tate exibazana va ri va fika va nghena laha ndzeni ka muti va tshama ivi makoti a vitanaku va muti va taku va muti va fika va ti tshamela masofa makoti a va busy a ya tikhichini a rhwalela leswi a va xavele ti-fruits a va xavele swilo hinkwaswo a va phamela va ti dyelaku loko va ti dyelaku laya va vulavurini phela timhaka va vulavurini n'wanuna I arile ku vula timhaka ta ku ve impela nga ha n'wi lavisati a ku kwini mesati wa mina n'wi lava mesati wa mina n'wi lava hanyi wo tala mixala phungana mara nsati wa mina n'wi lava ivi loko makoti a karhi a ya ku phameni ka swakudya I phama vile wo nyunganyungeka kunene mali tsakile bana swigwingi ku hawa mani kumbe swilo hela sweswi nuna wa mina a nga za a hlamusela mahlweni ka vona ku impela wahani lava swi vula ku swa ha ri kona ko va timhaka ti nga kona ta ku huwa mara swi vula ku impela I focus I ta focusa ku sukela sweswi I ta yiva mahlweni ku va na vutomi laha mutini yu va ri makoti loko a ha ku nci se I tsundzuka ku kambe ni rivele tray I wa vuya phela I makoti I hluvile na swimasandhazi wo nyandlamela kunene laha hansi I tsundzuka kambe ni rivele tray leyi va nga kona ni fanele ni teka tray ni ya khixini ni ta kota ku rhwala leswi ni lava ku rhwala swona I ri loko a ha ku khona a lava ku tlhelela leswi tinghoma nga tshama kona I ri otwa hahani va vafana ka makwenu wa nuna sesi wa nuna va ri otwa hahani xikarhi xi buti nonyani loyi wa ku tolovela I ku tolovela ngopfu nonyani loyi I ku tolovela ngopfu I ri yini I ri wo gungula hi ku wena I na vafarakani I ri wo gungula hi ku wena I pfingateni la kaya I ncini swilo swo fana na sweswo wo ku tolovela kahle na swi vona ku I ku tolovele mhaka yini I toloverile ku va yexa la ka wena ene sweswi hi ku wa hungasa I twa a ri na problem buti we me a ni ku tlhariha ku sukela sweswi ne n'wi byeli nayinayini nga n'wi tivi n'wi byeli face to face ku wena I na swimanimani kwini loko a nga ha ku voni la kaya I ta va I ri ka swimanimani n'wi byeli face to face kahle swi lava I n'wi tivisa loko I hete ku n'wi tivisa hi lava I lovola munhu yaloye I nga na yena a hi munhu wa ku hanyeka kasi na buti lwana makwenu wa vona hayi I munhu wa ku hanyeka munhu loyi ni nga na yena munhu wa ku hanyeka vile wa tirha I vile kahle I tiyimisela timhaka ta vukati I tiyimisela timhaka ta vukati va ku munhu yaloye I nga na yena a nga tiyimisela vukati na va ku I tiyimiserile buti luya ku hawa I tiyimiserile futhi I byi lava ngopfu vukati lebya mina I byi lava ngopfu va ku se u yimele yini a ku ni ta endla yini a ni ri ni tekini na manga n'wi twa nsati loyi wa karhi va gungula na ni ta endla ni nge teki luyani ni karhi ni ri na nsati la a karhi a gungula va ku hi ri sukela ku gungula ka munhu loyi phela hina loko hi zi hi vulavulelaniwa hi n'wi yimelela a hi ku n'wi yimelela hi mhaka ku himpela hi ri tano a ho n'wi yimelela ku just a kota ku tsaka ku a nga suki a ku hi va hahani hi va sikhwidza va nga ni endla yini a hi ngo yimelela yena hina hi nga suki hi fambe hi yimelela n'wana wa munghana wu ni yimelela wa ka hina hi blood is thicker than water blood is thicker than water buti teka nsati loko u lava ku teka nsati hi kona hina vahahani hi ta swi sapota swilo sweswo hi kona hina va sesi wa wena hi ta ku sapota ka swilo swo fana na sweswo lovola kunene hi byeli hi ya ku lovolela a ta vhela a swi tiva ku I vambirhi a ta swi tiva ku I vambirhi na loko u ta teka va vunharhu teka va ta swi tiva ku I vanharhu ku loko I nga ri kona la I le ka mani loko ku nga ri kona I le ka luya loko ku nga ri kona I la loko ku nga ri kona u le loko ku nga ri kona u le ka luya I suka u famba deleriwa hi vanhwanyana wo delela nhwanyana loyi I famba konanisa a hi vitana ku ta hi byela ku wena u tirha la kaya ku yini ka swona I tshama va na n'wana wa ku ringana na wena wo ku tolovela yini I twi nga ku wena n'wana wa yena phela wena n'wana wa mhani wena a fanele ku tolovela ndlela yaleyo I sikoni I sesi wa nuna loyi la makoti I yive hi khona a ku u wo vuyela ku ta teka tray a ta ya rhwala swin'wana khixini a twa sikoni wa hi va karhi va vula leswi va byela buti wa vona sikoni luyani makoti luyani u vo nyandla a ti tlhelela a ti yela khixini a vha na leswi a ya ku swi tekeli a vha a swi rivala na ku a ku ri ntswini a vha a fika a ku la henhla ka khixini ka lexi a yinani xa thopo ya khixini a vha ku mukhosi a ba mukosi wun'wana a ba mukosi wun'wana a ba mukosi wun'wana ivi a heta xikombo xi nga na matimba Holy Spirit a nga na matimba u n'wi tsundzuxa ku hayi I nga ririsi leswi mahlweni ka valala va wena I nga va feed information ya ku va tsakisa
i nga ri ni Sulamhloti i teka u tele ko drink teka ko drink i va heleketela Sulamhloti impela a teka ko drink leyi a famba tlhelela kwaleni loko a fika a fika laha a ta mahari va lava a va karhi va ku ve buti wa vona a teka hambi o teka vanharhu a swi na mhaka mihari va lava ku mihari va futhi n'wina mi ta hi seta ya ka ta buti xa ku sweka mani ka ta mina vulavula siku hinkwawo ni byela buti lani buti a nge he nkumi nsati wa ku fana na wena ya nge he nkumi xitaka xa ku fana na wena a nge he nkumi loko tlanga hi wena a tlangi hi n'wansati a nge he pfuna siku na rin'wana tlangela na n'wansati laha misaveni wa ku fana na wena xitaka xa kutani n'wanuna wa ku tirha n'wanuna wa ku tiva va ka vanuna va ku yimayima ka so misikuza mina ni tisala juice hayi wa kodrink ya vamalume lava va hanyi yo kodrink yaleyo mina mi nyika ta juice na swi tiva ku swi nge endleki ti-100% ti tele laha mutini wa n'wina na swi tiva ka hayi la ka sikuza la ka buti la ti-100% ntsena ti tele fridgini mi ni tisela juice sikuza na swi tiva ku swi nge endleki a mi nge xoti 100% n'wina vanhu va ku hanya hi ti-100%. Ivi magoto ina i ntiyiso n'we mihari yi kona 100% na ta mi tisela ivi impela u tlhela ya khixini u ya teka 100% u tata va nyika vona sweswi ni swi tivini ni swi tivini buti xi tekile xana buti xi tekile buti loko tshika lo n'wansati nge he kumi n'wansati wun'wanyana a ka ha ri na wun'wani wa ku fana na loyi n'wansati va twa ingaku leswiya va nga swi vula a nga swi twanga makoti kasi xi swi twe hinkwaswo va heta laya va ku makoti hayi hina se yawa hi dyini se wu la ku muka mihari wu la ku muka hayi mu ngo hi lungisa leswi nga ta hi lungisa swona makoti xo hayi a ni ri na mabaketi ya swikontso a ni ri na swingerekere kwalano vona hayi kona ni ta mi phutsela swona hayi xi va phutselela Holy Spirit a ku i nga zi va komba i nga zi va komba ku vaviseka ku fika kwini va phutseleli va nyika xi va phutselela xi va longhisa ivi himpela hayi va huma na buti wa vona a va heleketa kwale thekisini leyi va nga ta hi yona va fika va nghena leyi makoti xo yima hi festere xo va langutisa xo va twa loko se va nyika mithetho wo hetelela ka n'wana wa ka mhani wa vona va ku teteni nga ku byela tona i nga zi jikajiki loko la ku ta teka byela hina hi kona ta hi ya ku lovolela fambi yi nyenyetsiwa hi n'wanonyana wa ku ta hi timbuti laha mutini ku endli nga ku wo va n'wana i n'wana wena i tswale hi yena wena a wu n'wana i nge treat ku nga ku n'wana hi nhwanyana luya loko la ta teka hi kona hi ta hi ya ku lovolela nhwanyana luya o vo kwala ni va twini mihariva kasi hi vona va onhaka swilo swa mina laha xo va xo nomuwa xona xo zipi xi ku na siku na dyambu a na ha vitani family meeting na siku na dyambu a na ha vitani family meeting a na ha byeli munhu timhaka ta muti wa mina kusukela namuntlha a na ha byeli munhu loko ku ri na loyi nga ta ku byela timhaka ta muti wa mina ni byela tilo na kusukela namuntlha ivi himpela hayi vo famba vo tiyela kaya vo fika le kaya hani va ri vo teka foni va fona mi sale njhani makoti mi sale njhani na buti kwalano hi sale kahle mi sale kahle mi hi byela loko tshika o mi endlelanyana swin'wanyana swa mijajamujamu ni vula buti loko tshika o mi karhata mi hi byela hi kona hi kona ku solva timhaka ta muti wa n'wina mi nga vileli mi hi tivisa hi kona hi ta n'wi solva hi nchumu yaloyo i twa mithetho walava hi ta n'wi solva loko va heta ku veka foni makoti xo mina loyi na ha byela lava timhaka ta muti lowu u na ha byeli munhu mina ni ta ti byela tsolo ta mina ni ta ti tivisa tilo a na ha tivisi munhu vana va nga loko hi nomu wa vona va karhi va byela makoni wa vona ku vele a teka hambi vanhu a ko teka va ta va lovola a na ha va tivisi nchumu a na vo tshwa sikwindza vo teka foni sikoni swi famba njhani ku halana swi famba kahle swi famba kahle mbula ku buti a va handle leswiya va swi endla wa va ha endli himpela ka sikwindza a va ha endli okay loko ri ku a va ha endli a wo hi khensa hosi swo tima foni swo kasi a va lava a ya mahlweni a endla hambi wa endla hambi a nga ha endli a hi leti va nga ta titwa hi nomu wa mina va ta ti vona ku hala patwini hi nomu wa mina a na ha byeli munhu ku endleka hi mutini wa mina loko ku ri na loyi ni nga ta n'wi byela ni ta byela tilo ivi himpela sesi loyi a finya swikete ivi himpela a boha nkhamu a tiya a va n'wansati a tiyela muti wa yena a byela tilo timhaka ta yena a sukela ku byela vanhu i sukela ku rhamba maxaka i sukela ku rhamba vahahani i sukela ku rhamba va swikhwizela va vo nguzanguza va ta kota ku onhela muti wa wena va byela buti wa vona ku veve a teki sesi loyi a hamba byela tilo timhaka ta yena a hamba byela tilo timhaka ta yena
va n'wi fonela minkarhi hinkwayo Sikweza kuna Mativa kuna mfundhisi wun'wanyana a nga ku tele haleni Mativa wa chuma yena ya a hi ku mi ta kota ku pfuneka hi ta ndyangu wa n'wina mahari va lwaka hayi na ku hale ka hina ku na mfundhisi van'wana namuntlha va tini ku ni conference ni ya kona already ni hlambile ivile ni se ni le ndleleni ni la ku ya kona ni ya pfuneka va swi vona ku himpela xa ha vuvambi ene a xa ha vuvambi ene a xa ha ri nchumu ka vona se a xa ha vuvambi manjeni va ta hi maqhinga man'wana ya ku onha hi ndyangu lowuwani va ku onha ndyangu lowuyani xi ku kwini ni byela tilo ni ta mina timhaka ni byela tilo ene hi ku ntilo impela ri xi tshembekela tilo impela ri hangalasa hinkwaswo leswi a swi xi karhata xi ya mahlweni na muti wa xona na mi vutisa n'wina va makoti na timhaka ta n'wina mi byela va mani ma byela vo vahani va lava yale va burayela mufarakano wa buti wa vona huku a dya va n'wi katingela va chachamisa va dya na yena va karhi va hlekelela ma byela vona xana va lava va nga na kamara emutini wa vona va nyika ku buti wa vona na mufarakani kamara va nga ta va nga lolohi na ku hlantswa malakani lama ku nga tlela buti wa vona na mufarakani wa yena endzeni ka muti wa vona ma byela vona xana ma byela vona xana tilo ri lo mi tlherisana ni vula loko mi endlela xikhongela mina na ku loko mi khongela mi twa Yehovha a ku mi nga ha khongeli kambe ni khongele ngopfu ni karhele ku za ma ha byela va mihari va lava va mi onhelaka ndyangu van'wana va vona va hari va lava loko se mi va byerile ku ni twa na xin'wana xitori nakambe va ku na wun'wanyana a hamba byela va mihari va timhaka yo mihari va ni endla leswi yo mihari va buti wa n'wina va swini yo mihari va buti wa n'wina va endla leswi kasi loko swi ku taniya mihari va minkarhi ya ku tala loko va karhi va khoma foni va vulavula na makoti a va ri na mufarakani wa buti wa vona a va ri na girlfriend ya buti loko va karhi va vulavula na makoti ivi hi rin'wanyani vo pulana mihari vo pulana na girlfriend ya buti wa vona va ku loyi namuntlha hi la ku ta n'wi hlantswa la namuntlha hi la ku a fona hi ta kota ku n'wi hlantswa la ivi himpela ku a tolovela ku fonela wa makoti o fonela mihari va wako o mihari vo me buti wa n'wina ni koti ku swi twisisa me buti wa n'wina phela ku na masikunyana a ni va voni laha kaya ni twi va ku veri va kwihi ku hala ni vona va ku na girlfriend yin'wana ya nesa tingete ngengenge yi ku ngengengenge ene mihari va liwa i tshame na nese liya va vulavulaka hi lowu mihari va liwa o Sikweza mi nga vileli ka ta buti mi nga vileli futhi sweswiwani kahlekahle ni kume n'anga leyi ka ta mi pfuna n'wi Sikweza ni ta mi heleketa mi nga vileli ni ta mi heleketa Sikweza mi karhele hi rini mi karhi mi khongela hi rini mi karhi mi xanisa hi buti hayi phela hina lava muti wa buti wu ya mahlweni wu tikomba wu khanya ka hayi kona ni la ku ta mi heleketa Sikweza mindzuku movha mi pfuka mi ta hi ta famba hi ya le ni mi heleketa luya ni n'wana wa vanhu khehle hi mihari va tin'anga vo ina loko vona va mina muti wu tshamisekile na mi tirhisa yona a wu voni wa mina muti wu tshamisekile mihari wolo ina swi vona swa n'wina swo famba kahle ina mi tirhisa yona a hi fambile ku heleketa i ta wisa timhaka leta buti phela buti ngopfu i kuvi ngopfu a nga ta helela ta nga vanga na muti n'wana mhani tana hi ta ku heleketa nga chuhi va mhani ni ta va byeli nexe ku mi ni nga ku heleketa nga chuhi nga byi chuha ku loko o ku kuma na swona swilo leswi i ta ku swi endleke i ta heleketa hi mina ni ta va byela ku helekete hi mina a hi fambi nga chuhi ivi himpela nhwanyana luya o swi khensa mindzuku nampundzu pfuka o hlamba o nghena bazini o ya fika le ka mihari va yena swilo leswi hinkwaswo a swi pulaniwa ku ri mihari va na mufarakani laya mufarakani wa nuna luya va pulana swilo leswiya va la ku chela luyani enghozini ivi himpela a hlamba yako ya fika loko a yako a ya fika vo teka mihari va luya o teka sikuni wakwe makoti vo nghena movheni vo famba swi pulaniwe khale swilo swi herile vo famba va fika va kuma emuti vo fika vo nghena loko va fika va nghena vo kuma n'wansati tshamile n'wansati luyani vo hi yena nga ya kona loyi mihari va loyiwani wa loyi Sikweza loyi makoti a nga tshama ya ngangeni phela u ko sungula ku nghena laya mutini na ku loko ku ri ngangeni loko ku te yini kumbe ku hakiwe yini kumbe ku na yini a nga swi tivi u wa fika nghena va ku yo nganga ya kona sweswi va nga chela mfufutano kwalayani u wo hi swona va fika layani kasi volo lexi xa foni
va le ku n'wi thembeni va le ku n'wi rhikhodeni vo vekela laya vo hi byeli i ri la yini o vula leti a rilaka hi tona sesi luyani o vula leti a rilaka hi tona va le ku n'wi rhikhodeni vo heta vo se hi lava hi ku pfuna hi yini o hlamusela lesaka ta pfuniwa hi tona loyi mihari wa kona loyi muheleketi loyi a futhi na nomu a nga vulangi lo tu a pfala na wa yena na madziphana wa yena a nga humi la ka rhikhodini ku huma luya n'winyi wa vukati va le ku n'wi rhikhodeni loko va karhi va n'wi rhikhodisa leswiya loyi muheleketi loyi mihariva Sikoni a nga vulavuli nchumu i lo tu a futhi a nga hlamuseli na nchumu na ku i kona a nga twali ku twa luya makoti laya a ni va le ku n'wi rhikhodeni i swi tivile loyi ku ya ku n'wi rhikhodeni ni nga zi ni vulavula nchumu luya a hlamusela ku i ni hlupha hi leyi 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 va ku se hi ku pfuna hi yini a hlamusela ku ni lava leswi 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 va ku hawa ku na problem hi ta ku nyika murhi i ya n'wi endlisa leswi i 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 n'wi chelela masiku hinkwawo i chela murhi lowu in'we va n'wi byeletela hinkwaswo va n'wi byeletela hinkwaswo ivi nga nga tlhela ku mara wu na nghozi murhi lowu loko wu tata swi nga endleka munhu luwa wa xikombo a hundzuka dewewe a nga ha vi nchumu se i redi ku a hundzuka dewewe na sesi loyi ku a hundzuka dewewe a ni swi lavi mara leswi a ni swi hlupisaka swona hambi u hundzuka dewewe imbele ni nga n'wi kondzelela ndlela ta n'wi hlayisa hambi o va dewewe swi hala ka leswi ka swa rhikhodiwa laya vo heta rhikhodini liya wo phutsaputsa leswi va phutsaputsaku minsiti na mimunyu na swingerengere kwalayani vo phutsaputsa vo teka va n'wi nyika o rhwala a nga tivi nchumu na ku murhi xixa njhani swi endleke o rhwala o chela begeni vo ya nghena movheni va ta va vuya kaya sikwizi wo fika o hundzisa makoti o ya n'wi veka kaya ka yena vo hwini vo teka rhikhodini liyani yena o vitana mufarakani wa buti wakwe hi vula mihariva o vitana mufarakani wa buti wakwe mufarakani tana swi endlile rhikhodini liya hi nayo ni hayi huma ku endleni na n'wi tatana ivi a ta ku lwiwa mufarakani va fika ku va yingisela rhikhodini liya va yingisela rhikhodini liya va yi twa ku hayi and himpela hi swona mativa hi leswo hinkwaswo swi endlekile swi nga swi vulavurisa swona na mimirhi liya va n'wi nyikaku yona na swingerekere leswiyani swi endlekile xo teka rhikhodini mufarakani xo teka rhikhodini liyani xo yi forwardela ka xona n'winyi loko va heta ku yi forwardela ka yona n'winyi vo teka rhikhodini liya vo yi forwardela n'wanuna luya loko va yi forwardela n'wanuna luyani ni n'wini wansati loko va yingisela rhikhodini wa switwa ku leri i rito ra nsati wa mina leri i rito ra nsati wa mina ene nsati wa mina a ri n'angeni i yi teke mimirhi i ri lava ku tani ntla mihlolo ene u ri hambi loko no phuntisiwa ni va dewewe i ra swi na mhaka a nga vileli hi swona a swi na mhaka n'wansati loyi ya ku ni dlaya so n'wansati loyi ya ku ni endla mihlolo ya kutani n'wanuna lowo buku o muka ya kaya loko a fika leni a vha a ku endlela ku voni hi swona ku himpela ku na leswi a nga ta swi chela na o tumbelela n'wanuna loko a tumbelerini ivi himpela n'wansati luyani i sweka na swakudya a tlhela a karhi a hlometela ku ku wata na a karhi a hlometela ku a teka swilo leswi ene ko va nsita hi nchumu ko va nsiti ko va nkuma njhe swilo leswi va nga n'wi nyika swi xiyela na yena na murhi a nga tivi na murhi na ku i ncini o teka musiti luya o chela nuna luyi lo langutisi lo hlometela phela a ni ri yi ku twini rhikhodini ku namuntlha va ri murhi wu kuyini o languta n'wi vona karhi a nyunyetela ku o vona karhi wu nyunyetela ku loko a heta n'wi nyiketa swakudya leswiya xo fika mfana xo n'wi languta matihlweni xi ku ni byeli laha i chele xona xilepula leswi va ku byela xona kumbe i chele swinharhu swa ku ni phuntisa ku ni ta va dewewe na hikuva ku byeli ni va ku loko wo chela overdose ni ta va dewewe i chele leswiya swa ku ni endla dewewe kumbe i chele leswiya swa ku ni ku rhandza na makoto dlengwa o pfula na nomo gabo mi vulavula hi yini tato ka bava vafana o ni vulavula hi n'anga leyi u nga ya ka yona i nga yi ya kuma murhi va ku ve i ni chelela xilepulani loko wo overdose ni ta va dewewe wena i ku hambi no va dewewe a swi na mhaka ta ni kondzelela se ni na ku ta vutisa ku lowu ni dya na a hi wa ku ni endla dewewe na i chele xona xilepulani kumbe i chele wa ku ni endla dewewe na yi vha yi thuma kwalano i na recording phela ndze ka foni recording yo jikajika ku va ku hela ka vukati ivi himpela buti luya u ya ti tekela mufarakani wa ko luya hi mhaka ya mihariva ku teka timhaka ta n'wina mi tirhilela ka va mihariva tilo a ri lo mi alela ku mi ripota ka rona na hi vula yehovha a lo mi tlherisa a ku i nga ripoti ka mina ni karhi leyi timhaka ta wena fambi ya byela maxaka ya wena fambi ya byela mihariva wena na
question ya ha vuya nakambe ka va mihariva va miharivo hina a hi vona mimbele ringa a hi kumi busy hi bya n'wina vukati swi tise ku yini kumbe swi kala bya ka n'wina vukati mi va busy hi le bya ka vabuti wa n'wina mi va busy hi ku onha mindyangu ya vabuti wa n'wina mi va busy hi ku tlhanya mindyangu ya van'wani mi va busy hi ku ondzisa n'wana wa un'wana munhu a sala a va darata andzeni ka muti wakwe la a nga lo tekana na xikwembu Yehovha a karhi a vurina a ku loko ni za ni joyina swilo mina n'winyi nobody no one must put them asunder anga kona la anga pfumelela ku a va hambanyisa ivi n'wina mi nghena hi le xikarhi a mi tivangeli ndzhukano xana a mi tivangeli khesi xana loko Yehovha a ku leswi mina Jehovha ni nga swi joyina together no one must put asunder n'wina hi n'wina mani wa ku mi ya nghenela vukati bya munhu mi byi puta asunder in the name ya ku is my brother in the name ya ku is my mother's son hey is my brother is my brother mi ti vonela mihariva Rakgadiwe Sikoni Sikhwiza mi ti vonela leswi nga joyiniwa hi Yehovha n'wina mi mani kumbe mi nga swi hambanyisa mi ti vonela hloniphana leswi nga joyiniwa hi Xikwembu a hi n'wina Xikwembu n'wini amen a hi dyondzeni va mhani